Maitei angirũkuéra mba'éichapa tapeg̃uahẽ porãite enterove. Navidad ymaguare. Og̃uahẽtavo Navidad, tapichakuéra oñembosako'i, oñemboao pyahu. Ha jahecháma avei ñane vecino-kuéra oñepyrũva ojapo ipesebre. Yvyrarovi, laurel rogue avei ojegueru. Ehecháma katu ogueru kapi'ipe. Ha omoĩma ha oñepyrũ ojapo la iñenrramáda. Ha kuñakaraikuéra katu ojapóma chipa ikatu hag̃uáicha ombojegua la pesebre. Avei opaichagua decoración oñemoĩ pype. Upéi jahecháma katu ogueru la iníño Jesús omoĩ mbytépe ha ijykére omoĩma la Virgen María ha San José. Ha avei ndofaltái va'erã ovechakuéra ha pastoreskuéra avei. Upéi katu hysýima ojapykuéri ohóvo los tres Reyes Magos. Ha upéi ijykére opaichagua alcancía ta'anga jahecháma katu oñemoĩ. Ha upéi avei katuetei jahechava'erã sandia, merõ, narã ha opaichagua yva. Jahecháma katu parral oĩma avei ijykére. Ha avei infaltable flor de coco omohyakuã asýva ojagarrapa pe tenda ajépa. Ñane mitãrõ jaha va'erã ñamaña jahecha ramo pe pesebre ojejapo va'ekue. Óga jára katu ñande recibíma clericó ipópe ha ome'ẽ ñandéve ha ñamboy'u, javy'a, ñambokapu, mbokavícho. Ha avei el famoso cebollón. Avei chemandu'a bombita ha fosforito ñambokapu va'erã. Javy'a Navidad og̃uahẽ haguére. Upéi jaha jey va'erã ótro ógape jahecha la ipesévre ñamomorã avei vy'apópe ñande recibi la óga jára ha ohechaka ñandéve la ipesévre. Avei chemandu'a la Navidad ha'e peteĩ tiempo de reunión familiar. Entéro umi ñane familiakuéra ndajahechái va'ekue yma og̃uahẽmbaite hikuái ha ñañerreunimba. Oiko la karu guasu, oiko la talla, oiko la anécdota ñemombe'u. Ha péicha vy'apópe jahasa. Oĩma la tembi'u, oĩma la sopa, ryguasu ka'ẽ. Ha avei la famoso chipa guasu. Ha avei chemandu'a siempre oikóma la kure juka ógape aja. Oikóma la kure asado, la kure chyryry, la chicharõ enrollado. Ha avei chemandu'a ojejapóma la botifarra. Ha vy'apópe jahasapa. Ha upéi pe pyhare og̃uahẽvo chemandu'a la gentekuéra osẽmba ojofelicitapa vecino-kuéra rehe. Ovy'apa lo mitã. Navidad ára og̃uahẽ. Kirito onase hague enterovetéa imandu'a. Ha upéi chemandu'a che ru orerreunimbárõ oréve ha oñepyrũ roñembo'e pe medianoche og̃uahẽvo. Ikatu hag̃uáicha roagradese umi entéro mba'e bendición rohupyty va'ekue pe arýpe. Ha upéicha che chemandu'a, chemandu'a roho va'erã rovisita la pesebre don Rogelio-pe, karai Mini, karai Eduardo, roho va'erã rohecha la ipesebrekuéra ja. Ha vy'apópe roiko ha upéva pe ára ha'ete ndoipotái voi oho ajépa. Ikapáre ejoko pe pyhare porque revy'aiterei. Ko'ág̃a katu oikopa tesaráipe umi ñande cultura ha ñande tradición. Ko'ág̃a Navidad he'írõ g̃uarã omoĩ ñandéve arbolito. Navidad he'írõ g̃uarã omoĩ ñandéve pe karai kyra, aipo Papá Noel, ijao pytã guasu ha igorra pytã, tuicha ijabrigo. Ha ko'ápe Paraguáipe katu 40, 50 grados haku hína aja ha tuicha ojabriga pe karai. Entonces heta mba'e japerde ko ñande cultura, hi'ã va'erã ñahekombo'e ñane familiakuéra ikatu hag̃uáicha jajevy jey ha ñarreconoce ñane cultura ha ñane tradición, porque péva ndajaperdéi lo mitã, ñamomba'ékena, ñamombaretékena enterove.